Ministériu Defeza ofisialmente entrega viaturas tátika hamutuk 18, ne'ebé kompostu husi karreta ho marka BAIC 10, no Isuzu ualu ba instituisaun Forsa Defeza Timor-Leste, hodi fasilita sira-nia ho profisionál no moderniza. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Costa Gomes Pedro Klamar Fick hateten, viaturas tátika ne'e iha oin rua, ida viaturas tátika administrativa no ida seluk viaturas tátika pesoál. Viaturas sira-ne'e sosa husi kompañia Dash mak viatura tátika ho marka BAIC hamutuk 10, no husi kompañia Fortuna Star viaturas tátika ho marka Isuzu ualu. Em primeiro lugar, ha'u hakarak felisita F-FDTL, tanba bele iha tan meiu ne'ebé maka adekuada. Hanesan ita-boot sira hatene katak 23 anos atrás, ita halo transformasaun husi Aileu mai iha, Aileu mai iha F-FDTL, tun mai iha baze militares Kong. Ita iha viatura ida, segunda mão. Ho tempu, ho evolusaun, ita transforma ita-nia instituisaun, ita atribui mós meius modernus. Ida-ne'e atu kumpre objetivu polítiku ne'ebé maka kada governu iha ita-nia Estadu durante prosesu de dezenvolvimentu ne'e halo para que ita-nia Forsas Armadas bele alkansa nivel de profisionalizmu i nivel de modernizasaun ne'ebé maka hanesan mós ho Forsas Armadas regulár ida, ho Forsas Armadas foun ida. Tantu saida mak ohin Señór Jenerál Sempa ko'alia, ha'u sei la repete, ha'u mós hakarak fó hanoin de'it katak iha organizasaun F-FDTL ne'ebé mak hetan atribuisaun de meius, ou presiza iha jestaun ba iha meius sira-ne'e halo di'ak. Jestaun ba meius sira-ne'e halo di'ak signifika katak iha kontrolu ida rigorozu. Kontrolu aplika normas de ezekusaun permanente ne'ebé mak estabelesidu ona para que meius sira-ne'e atu kumpre misaun. Meius sira-ne'e atu bele dura, meius sira-ne'e atu bele serve interese F-FDTL nian para serví ita-nia rain. Husi meius sira-ne'e, ita-boot sira haree modalidade rua, ida viatura tátika administrativa, ida viatura tátika transporte pesoál. Ha'u hakarak atu konfirma i afirma iha ne'e katak Ministériu da Defeza halo esforsu ida boot tebes para atu bele sakrifika buat parte administrativa balu para bele halo akizisaun ba meius tátikus administrativus ne'ebé mak militares sira iha, hanesan karreta transporte pesoál, karreta transporte administrativu. Ida-ne'e la tama iha enkuadramentu de lei de programasaun militár. Ida-ne'e iha mudansa de artigu de akizisaun husi karreta tátika de kombate, ne'ebé mak ko'alia haat, ne'ebé mak la korresponde ho realidade ne'ebé mak F-FDTL iha, ministru deside para atu bele kansela i reenkaminha fila fali akizisaun viatura haat ne'e ba akizisaun viatura ualu. Ne'e mai husi orsamentu 2024. I ba iha karreta 10 ne'ebé mak ita halo akizisaun ba transporte tátika administrativa ne'e, husi orsamentu Ministériu da Defeza nian, puramente Ministériu da Defeza nian, desizaun ministru nian para moderniza F-FDTL. Portantu, ida-ne'e esforsu boot ida. Mas esforsu ida-ne'e la'ós para atu dehan Ministériu da Defeza foti osan husi kaixa Ministériu. Ne'e osan Estadu nian kanaliza através do Ministériu ba uzu das Forsas Armadas. Maibé, husi Forsas Armadas wainhira simu meius sira-ne'e, tenke simu ho responsabilidade. Hatán ba sé? Hatán ba Estadu, liuhusi Ministériu da Defeza, i hatán ba públiku, sosiedade em jerál, faz uzu direitu ne'ebé maka Estadu fó, povu fó, ba Forsas Armadas. Entretantu, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hato'o agradese ba Ministru Defeza ne'ebé apoia ona viatura ba instituisaun F-FDTL, hodi fasilita servisu membru F-FDTL ho profisionál liután. Kontinuasaun hanoin ne'ebé ita dehan katak atu moderniza, profisionaliza forsa sira-ne'e, tau em andamentu objetivus polítikus Ministru Defeza nian, ne'ebé la'o ona, ne'ebé nia bá pede, bá sira-ne'e hotu, ne'ebé ha'u hakarak agradese señór Ministru, ba ita-boot hotu-hotu ne'ebé direta, indireta, apoia no kontribui para ke bele produtu sira-ne'e to'o mai iha ita-nia rain, i atu bá entrega ba instituisaun F-FDTL, ne'ebé uzu para depois de ami-nia misaun, sira ne'ebé define no ilustra iha leis do aparatu Estadu de. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen agradesimentu. Segundu, ha'u hakarak xama atensaun ba Estadu Maiór para ke ita atualiza diretiva de transporte nian ne'e para ke implementa ho rigorozu, ho rigorozu. Ita iha ona diretiva ida ne'ebé atu kontrola karreta de velosidade, uzu karreta nian, ne'e tenke implementa ho rigorozidade. Para ita implementa, ha'u hanoin husu para komponente da FAB atualiza, portantu, treinu manutensaun ba kondutór sira, ba mekániku sira, no mós ba xefe viaturas. Xefe viaturas para kontrole, portantu, karreta ne'e, tuir regra ne'ebé estabelese tiha ona, para depois ita poupa. Para ha'u agradese señór Ministru ne'ebé Forsas Armadas, ne'ebé Estadu Maiór, haree ho órgauns ne'ebé entidades ne'ebé dependente do Estadu Maiór para implementa sira, regra sira, diretiva sira, NEP sira, regulamentu ne'ebé iha, uzu de karreta, uzu saida nian, viatura sira tenke kuandu sai, xefe viatura tenke para kontrola kondutór. Se lae kondutór, nia la kontrola, nia la alenta, ne'e mak akontese. Akontese ida-ne'e. Ita hotu-hotu ne'e kontribui. Ita-boot sira hatene katak ami sira-nia misaun ne'e barak ona. Tinan ida hanesan ne'e ami bá, ami bá halimar ami-nia bei-oan sira. Mas imi hakarak sistema ne'e harii tiha para la'o tiha, tiha para ami bá ne'ebá mós ami fila fali mai kontente, haree mai kontente, hanesan mós ita-nia eróis no mártir sira ne'ebé la'o ho ita, maibé uluk sira hala'o ho entrega sira-nia vida tomak, nia moris ba rai ida-ne'e sai livre, independente, instituisaun ida-ne'e sai di'ak, dezenvolve iha nia patamar ida hanesan ne'e, sira mós kontente para fó matan malirin ida nafatin ba ita, para depois ita bele sai servidór di'ak, reforsa ita-nia kapasidade soberanu Timor-Leste nian, ita reforsa ita-nia nasaun nian imajen iha li'ur, apezar de ke mós iha nia kualidade própria. Viatura sira-ne'e sosa ba viatura Isuzu ho totál orsamentu 956.200, enkuantu ba bike ho orsamentu 6.000 dolar amerikanu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.